Abrázame que el tiempo es malo y muy cruel, amigo. Abrázame que el tiempo es oro si tú estás. ¿Qué es lo que vamos a hacer, Federico? ¿Qué es lo que vamos a hacer? Al principio calmarnos, no ganamos nada con exaltarnos. Yo no sé qué vamos a hacer, porque si se divorcia Carlos Manuel... Tranquilízate, por favor, estás casi histérica ya. ¿No te das cuenta? Cristina se va a divorciar de ti y Carlos Manuel de mí. Nos van a echar de esta casa. Eso está por verse. ¿Y con qué se supone que vamos a contratar a un abogado si no tenemos un piso partido por la mitad? Podríamos vender tus joyas. ¿Mis joyas? Todas las que yo te regalé. Con ese dinero contrataremos abogados mañosos para que nos ayuden en el proceso. Tiene que haber algún recurso legal para detener ese juicio. ¿Por qué no íbamos de una vez? ¡Vamos, Federico! ¡Vámonos! ¡Huyamos y que nadie nos vea! No quiero quedar como un cobarde. Además, todavía me queda una carta y la voy a jugar en una carrera de caballos. ¿Piensas que José María te escupió besándote con Carlos Manuel? Sí, eso me hace sentir culpable. Muy culpable, Emma. Carmen, es que tú siempre has querido a Carlos Manuel. Yo no entiendo por qué te casaste con José María. ¡Por Dios! Pensé que podía llegar a amarlo, pero no fue así. No puedo. José María debe estar sufriendo mucho. Y eso es lo que yo menos deseo. Eva, me siento muy mal. Me siento perdida. ¿Qué hago? Por delicadeza y dignidad, tú y Débora deberían aceptar el divorcio voluntario para evitarnos a mi tía y a mí tener que ventilar ante las autoridades que son amantes. Tú no eres nadie para decirme lo que tengo que hacer. Muy bien, solo te advierto que voy a llegar hasta las últimas consecuencias. Ay, Carlos Manuel, qué ingenuo eres. ¿No sabes que nunca se debe alertar a tu enemigo? Claro. Se me olvida que por tus venas también corre la sangre de Jacinta. Y eso te hace ser tan cobarde como ella. ¡Ven acá! A mi madre no la menciones. Ya tuvo suficiente con el que soportarte toda su existencia. Su existencia era vacía hasta que me conoció. ¡Qué pena que haya muerto tan joven! Si no fueras mi padre, te juro que te rompería la cara ahora mismo. Ay, si supieras que tu hijo no es tuyo, sino mío, no sé qué es lo que harías. Tía, ¿Qué pasa, Carlos Manuel? hay algo que quiero decirte. Mira, el hecho de que te divorcies de mi tío no quiere decir que tú y yo nos distanciemos. Sabes muy bien que eres una persona muy importante en mi vida. Casi una madre para mí. Lo sé, Carlos Manuel. La única cosa buena que obtuve al casarme con Federico fue conocerte y tenerte a mi lado. Yo también te quiero mucho, tía. Y me duele todo lo que te pasa. Tu compañía y tu apoyo han hecho mucho más llevadero mi dolor. No tienes nada de qué preocuparte. Yo confío en que María del Carmen va a recapacitar. Fue al hospital. ¿Quieres venir conmigo? No, prefiero no hacerlo. ¿En verdad no quieres ir al hospital, tía? No, hijo. Quizá yo deba darle tiempo a María del Carmen para que asimile todo lo que ha sucedido. Yo entiendo que ha sido una gran impresión para ella. La verdad, me duele mucho no estar a su lado. Pero cada vez que me desprecia, yo siento que me desgarra el corazón. Tienes razón. Yo creo que un poco de tiempo le ayudará a reflexionar. Perdón, tía. Perdóname.
Bueno, Carlos Manuel, necesito verte. Es muy urgente. ¿De qué se trata? De la muerte de tu madre. Ya sé quién la mató. Esas no pueden ser todas tus joyas. ¡Claro que sí! No mientas. Yo te di muchas más y muy valiosas. ¿Qué hiciste con ellas? Las escondiste, ¿verdad? Las escondiste y no quieres dármelas. Espérate, Federico. Yo puedo explicarte. Nunca has sido pareja conmigo. Siempre has estado muy listo para recibir, pero nunca para darme nada. ¡Maldita miserable! ¡Ay! ¿Pero cómo puedes decirme que yo no te he dado nada, Te he dado todo lo que soy. Mi vida, mi juventud, mi dignidad. He permitido que hablen de mí, que me señalen, que pisoteen mi nombre, que me roden con tal de no perderte. Sigo pensando que has recibido más de lo que has dado. ¡Federico! ¡Federico! ¡No voy a permitir que me hables así! ¡Cállate! ¡Te basta de escándalo! ¡No me voy a cansar! ¡No me voy a hacer! ¡Primero tendrás que reconocer todo lo que he hecho por ti! ¡Todo lo que te he dado! ¡Te pido que te calles! ¡Ese del amor que te dio todo! ¡Todo! ¡Hasta un hijo te he dado! ¿O te olvidaste que mi hijo es tuyo? ¡Carlos Manuel no es el padre de mi hijo! ¡Tú eres el padre de mi hijo! ¡Tú! ¿Qué has dicho, Débora? ¿Qué has dicho? Dicho, eso no puede ser. No puede ser. Pues es verdad. Manuel Federico no es tu hijo. Es hijo de Federico. Cállate, Débora, cállate. Mientes. Ese hijo es mío. Lo que dices no es cierto. Ese niño es mío. ¡Qué estúpido eres! Por favor, no te quieres engañar a ti mismo. Federico Rivera es el padre de mi hijo. El verdadero padre. Ahora tú lo sabes. Tú que dices ser mi padre, me has dejado sin nada. Todo lo que tenía, lo que me hacía feliz, me lo has quitado. Me has destrozado la vida. Eres un miserable. Me has dejado vacío por dentro. Carlos Manuel, escúchame, hijo, por favor. No te atrevas a tocarme. No te atrevas a llamarme hijo. No puedes ser mi padre. No puedo ser hijo de un ser tan egoísta, tan mezquino, tan despreciable y tan falto de moral. Te desprecio con todo mi ser y con toda mi alma. Esta sangre que me quema las venas por el simple hecho de ser tuya. Carlos Manuel, tienes que escucharme. No, quisiera hacerte daño, hacerte pagar por todo el dolor que me estás causando. Pero no puedo. No puedo dañar al padre del niño. Que hasta el día de hoy consideraba mi hijo. Pero ¿sabes una cosa? Ustedes no lo merecen. Ninguno de los dos lo merece. Ninguno. ¡Pobre Carlos Manuel! Debe estar destrozado. Todo su mundo era su hijo. Ese bebé era lo único que llenaba su vida, que lo reconfortaba, que lo hacía olvidarse de sus sufrimientos. De pronto se ha quedado sin él. De la manera más cruel, han destruido todas sus ilusiones. No puedo creer que no seas mi hijo. Tú eres todo para mí. Y ahora te he perdido. He perdido todas mis ilusiones, mi anhelo. Ya no podré escucharte decirme papá. ¿Por qué, Dios mío? ¿Por qué? ¿Por qué me quitas lo más grande que me habías dado? No voy a perderte.
aunque yo no te haya engendrado, por nuestras venas corre la misma sangre. Siempre velaré por ti, siempre, siempre.